Tentara Israel ditabrak mobil warga Palestina saat beraksi di pintu masuk Rantis Barat Ramallah. Hal itu terlihat dalam sebuah video yang beredar di media sosial, tepatnya pada Jumat 14 Juni 2024. Dalam video tersebut, terlihat seorang tentara Israel berjaga di pintu masuk Rantis. Ia berjalan di tengah jalan dengan menenteng senapan laras panjang dan berupaya menghentikan mobil warga Palestina tersebut. Namun mobil tersebut justru melaju dengan kecepatan tinggi dan menabrak tubuh tentara tersebut hingga terpental. Seusai tertabrak, ia tampak digerubungi rekannya dan tenaga medis untuk mendapatkan pertolongan. Hyundai. זה נראה פיגוע. זה חייל. פיגוע. אתה חושב שזה חייל? כן, אתה רואה את המכנס שם? חייל. בטוח. פעל של הכוחות. יציאה להתקפה מוקצרת ראשונה. קצר קדימה, קצר קדימה. קצר קדימה מהר. מבט, יורה. עוד נכנס, קדימה. סרוק, תראה גם אותו. מבט. תותח אני יורה. אנחנו נצטרך פה מעלינו חוזי קודקוד. קיבלת עבור? עוד רגע נשים שאנחנו נהיה עם שני כטמ"מים להבטיח את המרחב עבור. אחד קודקוד, אני יודע שאני יורה עליו בנוחה חומה עליונה אתם פשוט. תותח אני יורה. קודקוד כטמ"ם, בנוחה אחד מושמד. אני רוצה שתישאר רגע לבודד שם מדרום או תתן לפקודות. אנחנו בהתבצרות. יש לנו פרחים. אנחנו כרגע בחבירה של כוח צבאי. Situasi di Israel Utara mencekam selama 3 hari berturut-turut. Dalam kurun waktu tersebut, Israel Utara dihujani sekira 300 roket dan drone Hizbullah. Akibat serangan tersebut, listrik di Israel Utara padam dan sejumlah infrastruktur militer dilaporkan mengalami kerusakan. Dilansir dari Al-Mayadin pada Sabtu 15 Juni 2024, kondisi tersebut disampaikan oleh seorang koresponden Israel. Menurutnya, lebih dari 300 roket telah menghantam Israel Utara selama 3 hari terakhir. Selain itu, 16 drone berpeledak juga memasuki wilayah utara. Sejumlah serangan Hizbullah itu pun disebut tepat mengenai sasaran dan mengakibatkan kerugian besar. Di antaranya sejumlah infrastruktur militer pasukan pertahanan Israel atau IDF juga hancur lebur seusai tersambar peledak.
Listrik di wilayah tersebut juga padam total hingga gelap gulita. Selain itu, serangan Hizbullah juga diklaim menghantam sejumlah pemukiman. Bahkan terdapat satu rumah yang terkena serangan roket hingga 5 kali dalam operasi Hizbullah tersebut. Kelompok Hamas kembali melumpuhkan pasukan patroli Israel di lingkungan Al-Zaitun, kota Gaza. Mereka menjebak pasukan Zionis itu dan menguburnya di dalam terowongan. Akibat aksi Hamas tersebut, helikopter pasukan pertahanan Israel atau IDF kewalahan mencari jasad tentaranya. Dilansir dari Al-Mayadin pada Sabtu 15 Juni 2024, hal itu telah dikonfirmasi oleh Brigadir Qassam sayap militer Hamas. Menurut laporannya, Hamas kembali menjebak pasukan patroli IDF di lingkungan Al-Zaitun, yakni dengan menggiring mereka ke terowongan yang telah dipasangi peledak mematikan. Setelah para tentara Israel itu masuk, terowongan tersebut diledakkan dan membuat jasad IDF itu tertimbun. Seusai insiden tersebut, Hamas juga memantau helikopter Israel yang hendak mengevakuasi jasad para tentara. Pasalnya helikopter tersebut mendarat dan kebingungan menemukan jasad-jasad para tentara yang terkubur di terowongan Hamas. Diketahui selain meledakkan pasukan patroli Israel, Hamas juga membombardir pertempuran tentara Israel di lingkungan yang sama dengan beberapa mortir 120 mm. Di waktu yang sama, Hamas juga menargetkan tank Merkava Israel menggunakan peluru Yasin 105 di lingkungan Tel Al-Sultan di Saudi, sebelah barat Rafah di jalur Gaza Selatan. Pasukan Houthi Yaman kembali beraksi di Laut Arab pada Kamis 13 Juni 2024. Dalam kurun waktu 24 jam, Houthi bahkan berhasil menyerang 3 kapal terafiliasi dengan Israel sekaligus. Serangan itu pun diklaim tepat sasaran dan menimbulkan kebakaran hebat. Dilansir dari Tribunnews.com pada Sabtu 15 Juni 2024, hal itu telah dikonfirmasi oleh juru bicara Houthi, Brigadir Jenderal Yahya Sari. Menurut Yahya Sari, Houthi telah menyerang 3 kapal sekaligus di Laut Merah dan Laut Arab. Serangan pertama dilakukan oleh pasukan rudal Houthi terhadap kapal kargo Verbena di Laut Arab. Yahya Sari mengklaim kapal tersebut terkena serangan yang menyebabkan kebakaran hebat. Kemudian operasi kedua dan ketiga, kapal Sea Guardian dan juga Athena diserang di Laut Merah oleh rudal balistik dan drone Yaman. Sama dengan serangan pertama, 2 serangan tersebut juga tepat sasaran dan mengakibatkan kerusakan. Terkait aksinya ini, Houthi menekankan bahwa rentetan serangannya itu sebagai bagian dari operasi untuk mendukung Gaza. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أولياء الدم أنتم خالقون قاسم جبار حيا تجدون هل فيهم يا صواريخ القيامة أخرجيهم بإله وإمامة وحسينا يا لنا باليمامة وحسينا نحن أصحاب العمامة. Serangan Houthi di perairan Yaman sukses membuat Israel dan sekutunya Amerika Serikat dan Inggris terpojok. Bahkan Amerika Serikat kini juga mengakui kalah melawan Houthi. Hal itu terjadi setelah Houthi meluncurkan 43 peledak ke kapal-kapalnya yang melintas di Laut Merah dan Teluk Aden. Dilansir dari Pars Today pada Sabtu 15 Juni 2024, hal itu disampaikan langsung oleh Badan Intelijen Pertahanan Amerika Serikat. Menurut laporan tersebut, pengakuan kekalahan Amerika Serikat itu dilakukan karena berkaca dari ancaman Houthi yang semakin mengerikan. Terlebih hingga saat ini serangan-serangan Houthi telah memaksa 30 perusahaan energi dan pelayaran besar dunia mengubah rute perjalanan mereka. Sejak November 2023 hingga Maret 2024, kapal-kapal Amerika Serikat juga telah diserang menggunakan 43 peledak saat melintas di Laut Merah dan Teluk Aden. Di sisi lain, sejak bulan Desember 2023 sampai hari ini, pelayaran kapal-kapal peti kemas di Laut Merah mengalami penurunan hingga 90%.
Pasalnya demi menghindari Houthi, kapal-kapal tersebut memilih mengubah perjalanan ke rute-rute yang lebih jauh, yakni dengan mengelilingi Afrika dengan memakan biaya yang lebih besar. Tentara Israel kembali tertembak peluru panas Brigade Al-Quds di Pores Netzarim Barat Daya Kota Gaza. Hal itu terlihat dalam sebuah video yang dirilis Brigade Al-Quds melalui saluran telegramnya pada Sabtu 15 Juni 2024. Dalam video tersebut, tampak 4 tentara lari kocar-kacir untuk menghindari serangan. Namun seorang tentara tertembak di bagian kaki dan langsung ambruk di lokasi. Sementara 3 rekannya langsung kabur dan tak menghiraukan tentara tersebut. إذا بدك تطخ قول لأي واحد. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.